Sosiedade sivíl no akadémiku defende Timor-Leste mantein étika hodi adere ba ASEAN no denunsia krize iha Myanmar. Diretór ONG La'o Hamutuk no Reitór Universidade da Paz apoia pozisaun Estadu Timor-Leste nian relasiona ho krize polítika iha Myanmar, hodi alerta kona-ba importánsia atu mantein valór demokrátiku no sensibilidade umanitária durante prosesu adezaun tomak Timor-Leste nian ba ASEAN. Sosiedade sivíl no akadémiku hato'o kestaun ne'e relasiona ho Myanmar ne'ebé informa ba Malázia katak sei la apoia Timor-Leste nia adezaun ba membru plenu ASEAN iha fulan Outubru, tanba konsidera Timor-Leste la konsege kaer metin prinsípiu ne'ebé hateten labele halo interferénsia ba asuntu internu nasaun membru ida nian, hanesan konsagra ona iha Karta ASEAN. Ba asuntu ida-ne'e ami hakarak be kongratula governu Timor, katak mezmu ke iha intensaun atu tama iha ASEAN, iha komunidade ASEAN, ho be prinsípiu kona-ba não intervensaun, prinsípiu be respeita be interna soberania kada membru sira-nian, mas governu kontinua preokupa kona-ba situasaun demokrátiku no direitus umanus iha interna Myanmar nian. Ita-boot sira hatene katak soberania nasionál no mós prinsípiu sira ne'ebé be kontempla iha be karta be ASEAN nian, ida-ne'e ki'ik liu fali prinsípiu umanitáriu internasionál ne'ebé Timor-Leste preokupa foin lalais ne'e. Ne'e ba La'o Hamutuk hanoin katak Timor-Leste tenke sai ezemplu ba membru ASEAN sira seluk. Mezmu ke sira entende katak soberania no prinsípiu não intervensaun, mas ita tenke iha sensibilidade umana ba krize umanitáriu sira iha membru ne'e duni. Ba ida-ne'e ne'e ami hanoin katak governu iha pozisaun. Maske ita hotu entende katak prinsípiu konsiensialidade iha ASEAN ne'e rasik, membru ASEAN ida maka iha preokupasaun kona-ba Timor-Leste, ita mós afetadu. Maibé, mai ami hanoin katak membru ka la membru ne'e la boot liu fali valór umanu ne'ebé junta militár halo ba povu, ita-nia maluk povu iha Myanmar ne'e rasik. Nune'e mós Reitór UNPAZ Adolmando Soares Amaral akresenta katak asaun junta militár iha Myanmar nu'udar destruisaun klaru ida ba prosesu demokrátiku no Timor-Leste nia pozisaun firme la fó apoiu ba rejime autoritáriu sira. Iha momentu kuandu Myanmar halo hela junta militár iha sira-nia ne'ebá para depois bele estraga sira-nia demokrasia, maka iha momentu ne'e pozisaun Timor nian liuhusi Prezidente da Repúblika kan la apoiu junta militár ne'e. Ha'u hanoin tempu ona ema mós bele halo fali ba ita. Ne'ebé ha'u hanoin tanba iha momentu ne'e Timor nia pozisaun iha reuniaun ASEAN katak la apoiu asaun ba junta militár iha Myanmar. Agora Myanmar mós bele uza sira-nia direitu, tanba sira membru ASEAN permanente. Sira mós ke se sira la konkorda, prontu, ita tenke simu ninia konsekuénsia. Maibé ita nafatin halo diplomasia, ita nafatin hanoin di'ak katak ida ne'ebé maka junta militár halo iha Myanmar ne'e sala. Tanba estraga demokrasia. Iha, se ita atu tama ba nasaun ASEAN, maka ita hakarak atu demokrasia ASEAN ne'e tenke sai. Mas ida ne'ebé mak junta militár halo iha ne'ebá, oho sira populasaun, depois estraga, depois uza ekipamentus militár ba tiru, ne'e sala. Ne'e Timor-Leste nia pozisaun ne'e klaru. Antes ne'e mós Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten deklarasaun Myanmar nian la iha impaktu ba Timor-Leste nia adezaun, tanba desizaun formalmente Timor-Leste atu tama ASEAN halo ona iha enkontru nivel xefe Estadu. Tanba ne'e iha fulan Outubru tinan ne'e, Timor-Leste sei sai membru permanente organizasaun rejionál ASEAN ba dala 11, ne'ebé nasaun membru ASEAN sira sei anunsia ofisialmente iha simeira ne'ebé sei hala'o iha Malázia. Adriano Verdial, GMN.